sie ekj, daut wia, daut du aun mie best. Un du hieescht mie, wan ekj roop. Har, ekj weet daut soo, daut du aun mie denkjst. Daut du mie leefst. Wundafoll. Ekj sie een Kjint von Gott. Ekj sie een Kjint von Gott. Ekj sie een Kjint von Gott, eena mien Frint. Soo sie ekj, daut wia, daut du aun mie best. Un du hieescht mie, wan ekj roop. Har, ekj weet daut soo, daut du aun mie denkjst. Daut du mie leefst. Wundafoll. Ekj sie een Kjint von Gott. Ekj sie een Kjint von Gott. Ekj sie een Kjint von Gott. Eena mien Frint. Ekj sie een Kjint von Gott. Ekj sie een Kjint von Gott. Ekj sie een Kjint von Gott. Eena mien Frint. Gott Aulmajchtja, Har vom Himmel, Gott, du best mien Frint. Gott Aulmajchtja, Har vom Himmel, Gott, du best mien Frint. Ekj sie een Kjint von Gott. Ekj sie een Kjint von Gott. Ekj sie een Kjint von Gott. Eena mien Frint. Ekj sie een Kjint von Gott. Ekj sie een Kjint von Gott. Ekj sie een Kjint von Gott. Eena mien Frint. Wundafoll to weeten, daut wie Gott sien Frint sent, nich soo? Hee es doa, hee denkjt aun ons, hee weet, woo ons et jeit. Hee es doa, es een Frint, nich soo? As we lift up our hands, will you meet us here as we call on your name? Dankscheen fa daut Jesank aunleiden. Jeit scheen, Gott auntobäden met aula toop, nich? Un Gott sienen Nomen huach häwen. Wie woaren nu opp dise aundre Sied opp kjikjen von Jebäd un Danksagung. Hia es von daut Missionskomitee, krakjt aun Corny Dyck un Pancho, Franz un Marcella. See, finj ekj nich. Wua see? Soo, wie woaren fa an bäden, daut see Gott an kaun met dän Jeist bie sennen un Uagen opmoaken, wua emma daut fält, daut see kjennen no kjikjen, wua de Help fält un waut emma daut äare Oppgow es to doonen, daut see daut kjennen met Freiden doonen. Wie weeten välmol nich wua, nich? Oba wie woaren daut Komitee unjastetten met äare Oabeit, waut see doonen. Un daut see uk kjennen met Freid kjikjen, wua Help fält un uk daut doonen. Un Mäajlichkjeiten sieekjen. Maunchmol dan denkj wie soo, doa fälen noch soo Mäajlichkjeiten toom wieda doonen. Wie seenen väl to doonen, oba mott noch eene Mäajlichkjeit sennen, veleicht, un see kjennen veleicht sikj irjentwaut utdenkjen doatoo un ons oppmuntren doatoo. Okay, un wie woaren uk fa de Jugend aundenkjen. See komen vondoag trigj von äare Reis, Gott an mucht beschitzen. Un fa de Bomberos un Paramédicos woa wie aundenkjen. Dan en Eva Derksen, Zentrum, Luz en Camino, es eene wichtje Städ, wua wie väl Help brukt. Sent doa noch aundre Jebädspunkten, waut jie wudden jleichen auntojäwen? Okay, dan woa wie bäden. Ons leewa Voda em Himmel, groota Gott, wie sajen die Dank fa disen scheenen Sindachsmorjes, wua wie kjennen toopkomen hia aus Jemeent, kjennen ver die komen, ver dien heiljet Aunjesecht un toom die lowen un priesen un no Dinja froagen, aus du ons west wieda halpen. Herr, wie danken die, daut wie daut kjennen doonen, hia aula toop. Un Herr, muchst du met ons sennen, hia dicht bie sennen, hia jäajenwoatich sennen un ons halpen en aules, waut hia jebrocht woat, waut hia jedonen woat, muchst du daut besondasch säajnen un jieda een dicht bie sennen, wäa doa eene Oppgow haft. Un Herr, wie bäden uk fa ons Rädna hia, John Fair, wan hee räden well to ons, muchst du am besondasch dicht bie sennen, am met dienen Jeist erfellen, daut hee kaun räden, waut ons vondoag fält, un wie kjennen op sennen doatoo, toom daut oppnämen, waut du fa ons hast. Herr, wie danken die uk fa Norman, waut nu es no Breville jefoaren, muchst du am uk dicht bie sennen, am dienen Jeist jäwen, daut hee kaun räden, waut du von west han derch am jerät. Herr, halp am, sie am dicht bie. Un Herr, wie denkjen dan uk aun de Bomberos un Paramédicos, waut uk lota Tiet uk eenjemol waut drock jehaut han, muchst du an beschitzen, an Krauft schenkjen, an Moot schenkjen, an dicht bie sennen en äare Oabeit, waut see doonen fa aundre Menschen. Un wua see sikj selfst välmol Tiet nämen motten un soo wieda. Un uk fa Dani un Eva Derksen, halp du uk, daut see uk kjennen wieda met diene Krauft wieda schaufen. Danken die fa an, waut see aul jedonen han, muchst du wieda besondasch met diene Krauft doa dicht bie sennen, halpen, Moot un Jeduld jäwen, waut emma daut fält. Un Herr, soo denkj wie uk aun Centro Luz en Camino, wua uk väl Help fält un väle Menschen doa sent, waut doa no Help schrieen doonen, ooda waut doa soo bloos sent, waut doa nich weeten, waut an fält. Herr, muchst du met daut gaunze Komitee doa dicht bie sennen, see kjennen daut jäwen, doa an halpen, un soone Persoonen, waut doa komen, un waut doa Help fälen doonen. Herr, danken die nochmols fa daut, waut du jedonen hast, muchst du met disen Gottesdeenst wieda sennen, uk daut Opfa, waut wie häwen wellen, daut daut kaun to diene Ea sennen. Dit bäd wie un danken die, Herr Jesus, en dienen Nomen. Amen. Opfer und Gabe, Varsch es hia: Dem Herrn gehört die ganze Welt und alles, was auf ihr lebt. Die Erde befestigt er über den Wasser, ihre Fundamente legt er auf den Meeresgrund. Oba ekj noch daut Ruf zur Andacht läsen, waut wie vondoag veleicht Thema es von de Bootschoft. Der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts fehlen. Er weidet mich auf sanftigen Wiesen und führt mich zu frischen Quellen. Soo een feinet Thema woat et sennen vondoag. Mott Gott daut Opfa säajnen, dee jejäft haben. Un dan nu wada kjennen de Kjinja Sindachschool gonen. Un dan froag ekj no ons Gausträdna, John Fels, hee well ons met een Wuat deenen vondoag. Dankscheen. Morjes von miene Sied ut. Mien Nomen es John Fehr, ekj un miene Fru Lisa, wie freien ons, en june Med to sennen vondoag. Fa mie es daut een Väarajcht, hia vondoag to junt to räden. Un ekj feel mie ea noch jerinj. Ekj weet goanich, aus ekj werkjlich qualifiziert sie fa dit. Oba ekj well junt vondoag een bät metdeelen, waut aun mien Hoat licht. Oba ea ekj daut doo, wudd ekj jlikj een kjlien bät vetalen von mie un miene Famielje. Wie haben dree Kjinja. De elste es 7, de kjlanste es 2. Ekj sie berooft met miene Famielje. Ekj frei mie fa miene Famielje. Un besied von daut, ekj doo haulftiedich aun de Kjoakj metoabeiden met veschiedne Dinja. Ekj hab een Joa aus Sindachschoolliera jedeent. Lota deed ekj onse Medwäakj Bibelstund aunleiden met Klaussen. Un nu äwa dän hab ekj uk väl Tiet aunjespent aun ons gaunzet Projekt von Medien, onse Websiet oppjestalt un Videos toopjestalt. Un veschiedne aundre Dinja uk, waut wie noch tweschen aun mank dit aula haben. Soo haulftiedich sie ekj dan aun de Jemeent un ekj kjrie uk een Loon dan von de Kjoakj. Besied von daut ekj dan aum Jeschaft schaufen. Un kjlien bät noch wada een bät trigj. Ekj mucht een kjlien bät metdeelen. Un en 2017 dan put Gott aun mien Hoat. Un ekj haud kjeenem daut jesajcht. Ekj wia stell. Ekj docht, ekj wia nich gaunz kloa em Kopp, daut ekj soone Jedanken fieed, aus ekj deed. Un dan kjeem Henry Brun no mie un fruach, aus ekj wudd wellen mol no de Bibelschool gonen. Un dan muak Gott Däaren op. Un dee leid daut un fieed daut. Un dan aun 2021 haud ekj daut Väarajcht to graduieren. Soo, ekj feel eefach een Säajen von Gott opp mien Läwen, opp soo aus hee mie jefieet un jeleit haft. Soo, daut soo wiet aus ekj mucht metdeelen von mie. Nu wudd ekj jlikj äwa to gonen no de Bootschoft. Wie haben dän Tekst aul jehieet, Psalm 23. To Joa 2021, dan deed ekj de Homiletik Klauss nämen aun de Bibelschool. Un dan deed ekj disen Tekst, disen Psalm derchoabeiden fa de Bootschoft. Dan sull ekj eene Bootschoft brinjen aun onse Kjoakj un dan docht ekj soo, ekj well von disen Psalm eene Bootschoft brinjen. Oba Gott leid mie dan een aundret Thema, een aundret Dinkj aum Hoat, waut mie perseenlich uk fäld, ooda wua ekj must aun wausen. Un dan kunn ekj dise Bootschoft nich brinjen. Nu kjeem ekj onverhofs opp een Buak von een Maun, dee heet Philip Keller. Hee haft een Buak jeschräwen om Psalm 23. Un hee wia een Schopshoad en Afrika. Fa 10 Joa haft hee Schop jeheet un lota es hee Prädja jeworden un dan haft hee dis Psalm jeschräwen, eefach von de Perspektiv von een Schopshoad. Un nu wort mie daut fresch wichtich, un dan haud miene Fru mie denkjen, daut Gott haud mie 2 Joa nich loten de Bootschoft brinjen von dän Psalm 23. Un nu es de Tiet, nu sie ekj bat doa. Un ekj frei mie doatoo. Ekj well disen gaunzen Psalm derchnämen vondoag. Un ekj woa aun daut ekj woa daut jlikj vollbrinjen. Soo, ekj well de ieeschte dree Varsch betrachten vondoag. Un wäa emma noch nieschierich es no de latste dree Varsch, dan kjenn jie, wan ekj rajcht behoolen hab, dän 19. Juni no onse Kjoakj komen, dan woa ekj daut äwaje Poat doa uk enne Bootschoft brinjen. Oba nu woa wie ons beschaftjen met daut Thema von Schop un een Schopshoad. Mie äwarauscht daut, woo sea wie Menschen Schop likjnen doonen. Un ekj well nich bloos räden von woo wie ons likjnen doonen, oba waut dise Bediedunk em jeistlichen Läwen fa ons vondoag es. Wan wie daut gaunze Bilt enne Bibel bekjikjen doonen, dan moakj wie daut dit Verhältnis tweschen Schop un Schophoad rant meist krakjt derch de gaunze Bibel. Daut gaunz ieeschte finj wie daut de Israeliten, ooda de Juden besondasch, met dit Thema sea bekaunt wieren. De Väavodasch, Abraham, Isaak un Jakob wieren Schophoad. Lota wia Moses, waut de Israeliten ut Ägipten rutleid, hee wia uk een Schopshoad. David, wäa disen Psalm jeschräwen haft, wia een Schopshoad. Un interessaunt es uk to betrachten, daut bie Jesus siene Jeburt, daut ieeschte worden de Schopshoad daut aun un jinjen Jesus besieekjen, ooda kjikjten no Jesus aus een kjlienet Baby. Besied dit finj wie daut uk wada un wada enne Bibel, daut Gott sikj selfst un de Leidasch em Volkj aus Hoads doastald un daut Volkj aus de Schop. Hia mucht ekj haustich een bät Aufschnett läsen ut Hesekiel Kapitel 34, Varsch 1 derch 6. Un hia sajcht Hesekiel soo dit: Un mie wort daut wada kloa, waut de Har to sajen haud. Hee säd: Menschensän, profezei äwa de Leidasch en Israel un saj: Dit es waut Gott de Har sajcht. Woo woat daut met de Leidasch en Israel gonen, dee fa sikj selfst sorjen? Sellen see nich fa de Häad sorjen? Jie äten Fat un moaken junt Kjleeda von Woll, jie schlachten daut Mastvee, oba jie jäwen de Schop nuscht toom Fräten. Jie haben de Schwake nich metjeholpen un de Kranke nich jepleistat. Jie haben dee, dee Wunden haben, nich bebungen, un dee, waut sikj vebiestaden, nich trigjjeholpen. Jie haben dee, dee sikj veloaren haben, nich jesocht, oba haben aul dise met ruchloose Jewault behaundelt. Un nu sent miene Schop vestreit, wiels doa kjeen Hoad wia, waut an belieed, un see sent soo wietleftich, daut de wille Tieren dee oppfräten. Miene Schop vebeislen sikj opp aule Boaj un opp jieda huagen Humpel, un doa es kjeena, waut no an froacht ooda no an oppaust ooda an sieekjt. Dit wia de Toostaunt fa daut Volkj Israel. Un de Punkt, waut ekj hia well moaken, eefach, daut Gott stalt de Leidasch un sikj selfst aus de Hoads doa un daut Volkj aus de Schop. Wan wie wieda en dänselwjen Kapitel kjikjen, nu en Varsch 23, doa sajcht Gott: Dan woa ekj eenen eensjen Hoad jäwen, dee an goot besorjen woat, daut woat David sennen, dee mie deent un dee aus Hoad an weiden woat. Un dis Varsch diet eefach direkt opp Jesus han, wäa dis Schophoad wudd sennen lota. Un dit finj wie en Johanes Kapitel 10, Varsch 11 un 12. Doa sajcht Jesus: Ekj sie de gooda Hoad. De gooda Hoad jeft sien Läwen fa de Schop, oba een Aunjenomna, dee nich Hoad es un de Schop nich ieejent, wan dee dän Wulf komen sitt dee velat de Schop un flicht doavon, un de Wulf schermetzelt mank de Häad, daut dee uteneen rannen. Dit es waut doa passieren deed. De Leidasch en Israel, dee neemen daut Volkj nich aus äa ieejnet Volkj, ooda äare ieejne Schop aun. See wieren soo aus een aunjenomna Hoad. Wan de Jefoa kjeem, randen see wajch. Un aus Jesus kjemt, hee kjemt werkjlich un jeft sien ieejnet Läwen fa de Schop, hee jeft sikj gaunz han, kjaft de Schop soo to sajen, daut daut siene sent, un paust no dee opp. Un daut es wua ekj well en disen Psalm 23 nengonen, vondoag zemorjes. Ekj mucht noch eemol Varsch 1 läsen opp Plautdietsch. Psalm 23, Varsch 1. De Har es mien Hoad, mie woat daut aun nuscht fälen. Daut ieeschte Poat. De Har es mien Hoad. Wäa es dis Har? Well, toom Aunfank, hee es de Schepfa. Hee es wäa daut gaunze Universum jemoakt haft. Jieda Planet, de gaunze Stierrenwelt, dän gaunzen Himmel, bat opp dän kjlansten Partikel ooda Molekula, waut wie kjennen finjen unja een Mikroskop, daut haft Gott jemoakt. Dit es de Har. Dit es de Schophoad. Daut näakjste, dis Har es daut Läwen. Hee haft jieda Läwen, ooda jieda läwendjet Dinkj opp dise Welt Läwen jejäft. Hee es dee, wäa disen gaunzen Universum unjahelt. En siene Henj blift daut bestonen, blift daut aum dreien. Dit es de Har, von wäm David hia schriewen deed, wäa sien Hoad es. Nu, es de Har mien Hoad? Es de Har dien Hoad? Dis Psalm 23, dee betraft bloos dee Menschen, wäa Jesus aus äaren perseenlichen Har un Heilaunt aunjenomen haben. Un ekj mucht vondoag zemorjes dit sajen. Wan du een von dise Schop best, von disen Har, von disen Hoad, dan well ekj dise Bootschoft eefach direkt to die sajen, un dise Dinja, waut wie wellen betrachten, dee trafen die. Wan du noch nich disen Har sien Schop best, ooda Jesus aunjenomen hast aus dien perseenlichen Har un Heilaunt, dan mucht ekj die vondoag met aufjenstich moaken, daut du uk wurscht disen Hoad haben. Jesus Christus, aus ekj ieescht aul säd, dee jeef sien Läwen han, om dise Schop to kjeepen. Aum Kjriez opp Golgatha betold hee fa dise Schop, nu sent daut siene ieejne Schop. De Entscheidunk kjemt nu opp mie un die, aus wie wellen Poat sennen von dise Häad. Un daut aundre Poat, waut ekj interessaunt finj, wan dis Har mien Hoad es, daut bediet dan uk Jehuarsaum. Ekj finj daut interessaunt, waut Petrus sajen deed, aus hee doa oppem Dak wia bie Joppe, aus hee dise Vision haud en Aposteljeschicht Kapitel 10. Daut sajcht: Un dan säd eene Stemm to am: Petrus, sto opp, schlacht un at. Petrus oba säd: O nä, Har, wiels ekj hab noch niemols waut Onreinet jejäten. Un dit es, waut mie soo interessaunt es. Nä, Har paust nich toop. Daut es een Wadasproch aun sikj selfst. Ekj kaun nich Gott mien Har nanen, wan ekj to am saj nä. Daut brukt een Jehuarsaum. Soo, dit es dis Gott, dis Har, wäa sien Hoad es. Nu, wan wie disen ieeschten Varsch noch wieda betrachten, dee sajcht: De Har es mien Hoad, mie woat daut aun nuscht fälen. Soo, wan Gott dien Hoad es, wan du Gott sien Schop jeworden best, Dan sajcht David hia gaunz kloa, dan woat die nuscht fälen. Opp Enjelsch sajcht daut: "I shall not want." Dit meent, ekj woa tofräd sennen. Mie woat daut aun nuscht fälen, soo to sajen, en mien Hoat. Ekj woa gaunz Fräd han, jeloten sennen, un aules, waut en mien Hoat fälen deit, daut woat doa sennen. Oba dan kjemt de Froag, meent David hia eefach em physischen un materialischen Senn, woat am nuscht fälen? Ekj jleew nich, waut David daut hia soo meent. Wan wie David sien Läwen betrachten, dan hee must fa Saul utkjleiwen fa Joaren. Ekj jleew nich, daut jieda Dach woat aules doa jewast sennen, waut am fälen deed, em physischen Senn. Ekj jleew, hee haft Noot jeläden eenje Doag. Ooda lota, aus sien eejna Sän Absalom am vefoljen deed, am wull doot moaken. Oba doch kaun David dit sajen. Waut meent dit hia dan? Ekj denkj, Paulus drekjt dit ut en Filippa Kapitel 4, Varsch 11. Doa sajcht Paulus: "Ekj hab jelieet, tofräd to sennen, woo emma mie daut jeit. Ekj weet, woo daut es, jedeemootijcht to woaren un woo daut es, von aules to haben. Ekj hab daut Jeheemnis jelieet, en aule Loagen tofräd to sennen. Ekj kaun saut ooda hungrich sennen, rikjlich ooda knaup haben." Ekj jleew, dit es, waut de Psalmist hia soo well sajen. Hee kaun tofräd sennen. Am woat et aun nuscht fälen, mau rajcht wan am waut fält. Mau rajcht wan hee Noot lieden deit. Hee haft jelieet tofräd to sennen. Dit stemt krakjt met Jesus siene Wieed ut Matäus 6, 33 bat 34. Doa sajcht Jesus: "Jie sellen nich sorjen un sajen: Waut sell wie äten? Waut sell wie drinkjen? Waut sell wie auntrakjen? Daut sent aules Sorjen, dee de Velkja sikj moaken, oba jun Voda em Himmel weet, daut jie daut aula brucken. Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen. Doawäajen moakt junt nich Sorjen om daut, waut morjen komen saul. Morjen woat fa sikj selfst sorjen, jieda Dach haft fa sikj jenuach Trubbel." Dit es om waut daut jeit. Dis Schophoad woat fa ons vesorjen. Wie brucken nich Angst han ooda Sorjen han. Un ekj jleew, dit Poat sull wie ons en ons Läwen väl dolla aunnämen. Ekj weens perseenlich kom emma wada kort, daut wie kjennen eefach met David met enstemmen: "Mie woat daut aun nuscht fälen." Jieda Dach. Aus ekj aun dit gaunze Bilt denkjen deed, dan foll mie de Kjoakj en Laodicea bie, wua Jesus to de Kjoakj räden deed en Openboarunk 3, Varsch 17. Doa sajcht Jesus es dit to de Kjoakj en Laodicea: "Wiels du sajchst: Ekj sie rikj, hab vollop un mie fält daut aun nuscht. Oba du weetst nich, daut du een jaumalik, oamet, miserabeljet, blinjet, noaktjet Wrack best." Eenjemol vetusch wie dise Dinja. Wie jleewen, wan ekj Kjleeda un Äten un een Hus hab, dise Dinja, dan fält daut bie mie aun nuscht. Oba Jesus sajcht hia, wie sellen aun Fia sennen met am, ooda aun Jesus Christus. Dise Kjoakj en Laodicea wia luckwoam jeworden. Dee wieren nich gaunz aun Jesus siene Sied, uk nich gaunz aun de weltliche Sied. Un ekj jleew, dit es een Poat, wua wie disen Varsch veleicht velieren, ooda dit Poat, daut wie tofräd sent em Harn, wan ons de weltliche Dinja emma wada jankren. Un wan wie, soo to sajen, met een Foot en de Welt un een Foot en Gottes Rikj wellen waundlen, daut es soon luckwoamet Läwen. Un daut es kjeenmol tofrädstalent. Mie wia daut interessaunt, daut Philip Keller, hee deed een Biespel jäwen von siene Schop, aus hee deed Schop heeden. Hee haud een Schop jehaut, een schmocket Schop, feine Woll, un een kluaket Schop, daut wia eefach een besondret Schop jewast fa am. Daut sach gaunz schmock. Daut haud bloos een Trubbel. Daut wia kjeenmol tofräd opp de Weid, wua hee daut hanbrinjen deed. Dee wull emma derch dän Tun. Un irjentwanea, dan moakjt hee een Schop fält, Dan wort hee en dit eene Schop, wie wieren doa en Tun jekropen, un dan wia daut Schop doa irjentwua, wua een poa vedrieeje Halms wieren, dee hauden weinich to fräten, eenjemol wia dee irjentwua soogoa faustjeklampt, ooda dee kunn nich mol selfst trigj. Un hee jinkj un hold daut Schop wada trigj mank de Häad. Oba daut wia emma wada un wada un wada, waut daut Schop irjentwua, sest wua aun de aundre Sied Tun wull grosen, wua daut jleewd, doa wia jreendret Graus ooda bätret Graus. Oba daut wia nich aules. Aus daut Schop ieescht kjliene Schopkjes haud, dan lieed daut Schop de Kjliene daut uk. Dan funk dee aun met äare Kjliene toop derchtokriepen. De Tiet jeit wieda un de Trubbel woat jrata un jrata un schlieslich lieet daut Schop noch aundre Schop uk emma derchtokriepen. Un opp eemol nemt daut Schophoad un sajcht: "Vondoag es de Dach un dit Schop mott jeschlacht woaren. De Trubbel woat too groot." Un ekj denkj bloos aun ons perseenlichet Läwen. Woo lang well wie haulfsiedich gonen, ooda luckwoam gonen? Daut es waut Jesus sajcht: "Wan du nich woascht heet ooda kolt woaren, woa ekj die utspien." To de Kjoakj en Laodicea. Un ekj denkj bloos, dit es een wichtja Punkt, daut wie wudden kjennen lieren tofräd sennen aun dän Harn. Daut dis Schophoad fa ons vesorjen kaun un daut ons daut aun nuscht woat fälen. Un dit brinjt dan uk krakjt mie dän näakjsten Punkt, Varsch 2 em Psalm 23. Hee sajcht: "Hee brinjt mie opp de jreene Weid un lat mie bie freschet Wota reiwen." Ekj denkj aun dise enjelsche Äwasatunk, ekj läs daut meist een bät dolla, soo aus et doa sajcht, daut bloos daut ieeschte Poat von däm Varsch: "He maketh me lie down in green pastures." Opp jreene Weid lat hee mie reiwen, dolajen. Un daut Interessaunte es, waut de Schriewa hia sajen deit en sien Buak von siene Erfoarunk met de Schop. Daut Schop, dee sent eene jewesse Wajch jemoakt, soo aus Gott dee jemoakt haft. Dee brucken vea Dinja, bat een Schop sikj woat reiwen. Een Schop, hee sajcht, daut es meist onmäajlich, de Schop mol bat doa to kjrieen, daut dee sikj mol reiwen. Un toom daut kaun passieren, dan motten vea Dinja doa sennen fa daut Schop. Ieeschtens, daut Schop mott frie sennen von Angst. Fa Jefoa, irjentwua, welle Tieren, ooda sest waut. Wan een Schop Angst haft, woat sikj daut nich dolajen. Tweedens, Schop sent, dee sent en Häaden. Schop sent nich auleen, nich? Un wan daut Riewungen jeft, ooda irjentwoo daut de Schop Oneenichkjeit aun däm Häad han, daut doa een bät soone Tension es, aunjehoolen sent, dan woaren dee sikj uk nich dolajen. Dee motten enne Häad Fräd han, bat dee sikj kjennen dolajen. Dreddens, wan dee jeploagt sent met Onjezeffa, Fleejen, Mäajen, ooda uk Onjezeffa en de Doarm, irjent Krankheiten, dan kaun een Schop sikj uk nich dolajen toom reiwen. Un vieedens, daut mott jenuach to fräten han, daut mott dän Hunga jestelt han, bat sikj daut kaun dolajen. Un daut Interessaunte es, dise vea Neeten, waut een Schop haft, daut kaun bloos de Schophoad erfellen. De Schop fa sikj auleen, wan du dee bloos opp de Weid jeist un du latst dee gaunz auleen fa lenjre Tiet, kjeena besorcht dee, kjeena kjemmat sikj om dee, dise vea Dinja woaren nich doa sennen fa de Schop. Un daut Schop kaun sikj nich em Fräd dolajen. Soo, ekj well dise vea Dinja een kjlien bät dichta betrachten. Angst fa eene Jefoa, veleicht fa een Leiw, een Boa ooda irjent een wildet Tia. Schop, dee brucken daut kjlanste Jelud hieren, ooda irjentwaut, waut kunn soo eene Jefoa loten, un dee saten aun een Ram wajch. Un waut passieet, wan een Schop wajchrant? Doa wia daut een Liera, dee wull siene Schooljunges mol biebrinjen to räakjnen. Besonda es een nada Jung, dee vesteit daut nich rajcht. Dan moakt hee am een Biespel un sajcht: "Du hast acht Schop en een Hock. Daut eene hupst doa rut. Woo väl bliewen doa bennen?" Sajcht de kjliena Jung: "Dee hupsten aula rut. Doa blift kjeent bennen." Un daut es Schop doa han. Daut eene Schop grult sikj wäajen irjentwaut. De Bosch ruschelt, ooda irjentwaut es doa. Un aul de aundre grulen sikj met dän toop un dee rannen aula wajch. Likjent daut een bät soo aus wie Menschen daut han? Ekj denkj aun dise latste poa Joa. Waut hab wie jemoakjt von de Pandemie? Wie seenen Norechten, Menschen grulen sikj, wie grulen ons aula een bät, nä? Daut es de Natua. De gaunze Welt, dee räacht sikj opp, lota woa wie aun, wia oaja, ooda wia nich soo oajch, ooda wia nich de Woarheit. Ooda met disen Kjrich nu jrod en Ukraine. Wie sent eefach een bät soo aus Schop. Wie sent uk en Häaden, ooda wie sent toop, wie sent humanos sociales, nich? Wie brucken Jemeenschoft. Un wan doa eena sikj grult, dan grulen wie ons meist krakjt aula. Oba de Punkt hia es, de Schopshoad vesorcht de Schop met disen Fräd. Wan dee werkjlich toop sent, de Schop kjant dän Hoad, de Hoad kjant de Schop, de Schop han daut Vetruen, daut dis Hoad, dee woat mie beschutzen, wan doa irjentwaut es. Soo, dis Schophoad moakt de Schop frie von dise Angst. Un daut es waut Jesus fa ons deit. Wie brucken ons nich oppräajen, wie brucken nich romrannen. Wan eena doa irjentwua rant, wie han dis Schophoad un dee paust no ons opp un wie brucken nich Angst han. De tweede Punkt, wan doa Spannunk es ooda dise Kompetenz, daut es tweschen een Schop un daut aundre, daut jeft eene Tension tweschen de Schop. Dee fangen aun Oneenichkjeit to han en dise Häad. Soo aus met väl aundre Tieren es. Dee han bät dise Rivalität, nich? Un waut mie soo sea oppfaulen wia, waut de Schriewa sajen deed, doa wia een Dinkj, waut dise Tension en de Häad to Enj muak. Un daut wia de Jäajenwuat von dän Schophoad. Waut emma doa wia, wan doa een eldret Schop daut jinjre Schop von jewessen Plauz wajch buksen deed, un ooda dee wull sikj doa dolläajen, ooda dee wull doa soo Graus fräten. Wan de Schophoad en de Häad mank kjemt, dee kjikjen aula opp un dee seenen dän Schophoad un dise gaunze Rivalität haft een Enj. Woo foaken ha wie daut selwje en de Jemeent, unja ons? Wie wellen bäta sennen aus de aundre. Wie wellen mea Ea kjrieen aus de aundre, ooda Aunerkjanunk, ooda wan nich daut, dan sent doa aundre Punkten. Miene Idee saul aunjenomen woaren. Veschiedenste Dinja passieren unja ons un wie buksen ons un wie wräajlen ons un doa es Tension tweschen ons un wie kjennen ons nich ruhich dolläajen, soo aus de Schop nich kjennen. Kjemt de Schophoad mank un ons Blekj fangt aun opp Jesus to gonen. Un dan opp eemol es dit nich mea wichtich, waut tweschen ons aules passieren deit. Soo, ekj wudd ons oppmuntren, daut wie onsen Blekj opp Jesus hoolen. De dredde Punkt, waut dise Schop brucken, om sikj opp dit Graus dol to lajen, daut es frie von Eejeseffa ooda Krankheit, uk Eejeseffa en de Doarm, nich? Eefach wan dee fräten doonen, daut doa soo nuscht Krankheit mank es. Un dit finj ekj uk interessaunt, de Schopshoad haft Leesungen fa dit. Dee kjemmat sikj doarom, daut de Schop nich too lang opp eene Städ bliewen, daut doa Krankheiten mank komen. Dee kjemmat sikj doarom, de Schop auntoschmäaren met jewesse Eelj ooda Salw ooda irjentwaut, waut de Fleajen wajchbliewen, daut de Schop Fräd kjrieen wäajen aul de Fleajchjes. Un daut selwje passieet en ons Läwen. Irjentwaut kjemt opp eemol, waut ons bodat. Soton prooft en ons Läwen emma wada ons to bodren. Krakjt soo aus kjliene Fleajchjes, wan dee aun de Uagen wellen aunkomen. Dee bodren un bodren un dee hieren nich opp. Dis Schopshoad, dee schmäat ons aun, dee halpt ons trajcht, un dee woat doafäa sorjen, daut wie uk von dise onmakjelje Dinja, waut rom ons en dise Welt sent, frie komen, daut wie Tiet kjrieen, om ons dollajen un fräwen. Un de latste Punkt, Hunga. De Schop brucken jenuach Fooda, daut dee voll jefräten sent, daut dee sikj dollajen kjennen un räwen kjennen. Un Jesus vesorcht daut uk fa ons. Wie finjen daut em Nieen Testament äwa un äwa, daut hee es de woare Noarunk fa ons. Jesus vesorcht fa ons, aus wie ieescht aul Matäus 6 jeläst hauden, wie bruckten ons nich Sorjen moaken, waut wie wudden äten un drinkjen un aul de äwaje Dinja. Un em Jeistlichen krakjt soo. Jesus vesorcht fa ons. Noch eemol, daut es interessaunt, daut dise vea Dinja, dee vesorcht bloos de Schopshoad. De Schop fa sikj auleen kaun dit nich doahan doonen, daut dee dise Dinja kjrieen kaun, toom werkjlich dolajen un dreiwen. Un dan, wan ekj no mie selfst kjikjen doo, besondasch dise latste Moonat es een Deel aul jewast bie ons, een Deel Stress jewast. Dan moakj ekj daut, daut ekj sie goanich doa bie Jesus, aus ekj wudd wellen sennen. Daut ekj kaun mie en Fräd dolajen un freiwen. Em Jeistlichen uk. Dis Schopshoad well fa ons vesorjen. Dan Varsch 2, daut näakjste Poat sajcht hee: "Un hee leit mie bie daut freschet Wota un lat mie doa dreiwen." Ooda hee brinjt mie no freschet Wota. Wota, daut es waut Besondret von ons Planet. Oba hia haben see noch nich opp een aundren Planet daut Wota jefungen. Un daut es daut ieeschte, wua de Menschen no kjikjen, om to seenen, aus wua Läwen es. Wan nich Wota es, es nich Läwen. Un daut es, waut Jesus selfst säd en Johanes 4,13. Hee sajcht: "Wäa von dit Wota drinkjt, däm woat wada darschten. Wäa oba daut Wota drinkjt, daut ekj jäw, däm woat niemols mea darschten. Daut Wota, daut ekj jäw, woat en am eene emma rannende Kwal un jeft eewjet Läwen." Un dit es uk Poat von dise Schop, dee brucken emma wada feinet, reinet Wota toom drinkjen. Un waut mie hia interessaunt wia, waut de Schriewa von de Schop vetalen deed, aus hee een Schophoad wia, hee haud siene Häad, leid no een Wota, hee kjand doa een Riefa, brocht dee doa han. Un unjawäajes moakjt hee, doa sent eene kjliene Häad Schop, veleicht fief ooda sas Schop, dee hoolen doa bie een Puddel aun. Aul hundade Schop sent aul aula derchjegonen, daut es aula modich. Un dee haben doa veleicht aul mank jemest. Es Krankheit mank. Un doa drinkjen dise poa Schop. Un dan, wie haben daut Bilt soo nenjekomen, dee dochten, dit wia daut eensje Wota, waut see noch wudden kjrieen. Doabie deed de Schopshoad an nom Wota leiden, waut doa rein es. Waut doa werkjlich jesunt es fa an. Un ekj denkj, daut es uk en ons Läwen maunchmol soo. Wie vesieekjen ons Darscht to stellen met weltliche Dinja. Eenjemol met Sind, eenjemol met materialische Sachen. Veschiednet, daut kaun en ons Läwen sennen, wua wie proowen ons Darscht to stellen. Un opp hinjaschte Enj jeft ons daut mea Trubbel aus waut et halpen deit. Wäarent de Hoad ons leiden deit no daut woare Wota. Hee sajcht, hee es de Kwal, hee woat ons Wota jäwen, waut eewjet Läwen jeft. Un noch een aundra interessaunta Aspekt von Wota un Schop. Schop, dee kaun veschieden sennen, oba dee kaun von 1 bat 2 Moonat onen Wota drinkjen läwen bliewen, wan dee bloos kaun ver Sonnenopgang grosen gonen, wan et jedeift haft. Un de Schriewa, dee moakt disen Punkt uk, daut wie ons Tiet nämen, stelle Tiet nämen, ver daut Licht woat, ver de Sonn oppjeit, met Gott un Gott sien Wuat. Un daut es uk een Punkt, wua ekj mie emma wada selfst empfinj, daut es schwoa, ekj kom daut goanich no. Ekj haud dit Velangen, ekj wudd jieren, oba doo wie daut? Daut wie ons Tiet nämen aun daut Wuat un disen Deiw aunnämen, ea de Sonn oppjeit. Wan de Schop ver Sonnenopgang han kunt grosen, wan et dan ieescht bie Meddach kjemt, dee sent fein voll, dee han jenuach Fechtichkjeit, bloos von dän Deiw, dee brucken noch nich Wota sieekjen, un dee kjennen sikj dolajen, kjennen reiwen, un näakjsten Dach wada. Un ekj denkj, daut es bloos eene interessaunte Bemoakjunk, woo wie disen Deiw vom Wuat Gottes soo to sajen en ons oppnämen doonen en dise Morjenstunden. Un ekj denkj hia, aus wie nich maunchmol soo läwen aus de Israeliten läwen. Jeremia schrift von dit un hee sajcht: "Mien Volkj haft sikj dobbelt veschuldicht. mie de Kjwal von läwendje Wota han see veloten, un see moaken sikj enjespeelde Zistasch, dee kjeen Wota hoolen kjennen. Woo väl tweinje Zistasch ha wie, wua kjeen Wota blift? Ooda go wie no Gott, de läwendje Kjwal von Wota? Un dan Varsch 3 en dis Psalm, dän latsten Varsch, waut ekj vondoag well betrachten. Hee jeft miene Seel niee Krauft. Hee leit mie opp jerajchte Wäaj om sienen Nomen sienthaulwen. Opp Enjelsch sajcht daut ieeschte Poat von dän Varsch: "He restores my soul." Er erquicket meine Seele. Un dit es een Poat, wua wie veleicht eenjemol met kjamfen, oba wie aus Christen, wie komen noch mol bie een Moment, wua ons eene Erquickung fält. Daut es gaunz interessaunt, woo Schop sikj vehoolen. Un ekj haud daut goanich jewist, bat ekj dit läsen deed. Schop han eenjemol Trubbel, daut dee Jlikjjewicht, ooda dee Jewicht, daut es hecha, nich? Daut, de gaunze Kjarpa. Un wan dee soo väl Woll han, wan dee sikj noch mol dol lajen doonen, rollen dee äwa un dee kjennen nich mea oppstonen. Wäa haft soont mol jeseenen? Ekj hab soont noch never perseenlich jeseenen, oba vetalen doonen see, daut de Schop lijen doa dan, stankren doa met de Been un brellen un dee kjennen nich oppstonen. Un interessaunt wia mie daut, soo aus de Schriewa daut hia soo stalen deed. Hee säd, opp Enjelsch nanen see soon Schop a cast sheep. Un dan kjikjt hee en Psalm 42, Varsch 11, doa sajcht daut: "Why are you cast down, O my soul?" Ooda, wuarom best du soo bedrekjt, miene Seel? Noch mol komen wie em Läwen bie een Punkt, wua wie, soo to sajen, hestakopp jedreit sent, soo aus dise Schop. Wie sent een cast sheep. Un dan brukt daut eefach, daut dis Hoad ons kjemt wada opp de Been brinjen. Dee stalt ons wada trajcht. Un dit es eene Jefoa fa ons Christen, wan wie soo kjikjen doonen fa een Schop, kaun Stunden, veleicht uk bie een Dach dieren un dan stoaft daut Schop, daut jeit doa doot. Wan de Gauss un aules toop, daut kaun nich hestakopp läwen. Ooda een wildet Tia kaun komen, jriepen daut Schop doa aun, daut kaun nich mea wajchrannen. Soo, wie sent en Jefoa, wan wie irjentwua noch mol dol sent. Oba dis Schophoad, dee moakjt daut pletslich. De Schriewa, dee deed vetalen, hee haud een Schop, daut haud besonda Trubbel, daut daut foaken hestakopp leech. Besonda aus daut schwanga wia, daut wudd boolt Kjliene han, dan wia daut Jewicht noch jrata. Un haud wia tweemol de Wäakj meist fa sikj, oba hee must daut Schop emma wada gonen opphalpen. Soo hee wudd Dach un Nacht oppaussen, wua daut Schop bleef. Un wan hee daut eemol nich wua sach, dan jinkj hee fuats sieekjen un jeneiw uk, daut leech wada hestakopp un hee dreid daut wada trajcht. Daut es waut Jesus deit fa ons. Wan wie irjentwua noch mol em Trubbel komen, wie han eene Schwierichkjeit, hee kjemt un dreit ons wada trajcht. Dan daut latste Poat hia von disen Varsch: Hee leit mie opp jerajchte Wäaj om sienen Nomen sienthaulwen. Daut es interessaunt, woo Schop sikj vehoolen doonen. Wan du dee bloos toolatst, dee kjennen doa grosen, wua dee wellen, dee bliewen too lang opp eene Städ, opp eene Weid, daut diat nich sea lang, dan han dee de Weid gaunz tonicht jebrocht. De Schop, dee fräten daut Graus soo wiet auf, bat aun de Wartlen, dan lat daut Graus nich mea ut, wan dee daut derch gaunz aufjefräten han. Soo daut es wichtich, daut de Schopshoad een Plon utoabeit, wua hee woat siene Schop grosen loten. Un ekj finj daut interessaunt, hee leit mie opp jerajchte Wäaj. Dis Schopshoad, dee leit mie, dee brinjt mie von hia, hia han. Daut wie nich too lang opp eene Städ bliewen, ooda de Dinja tonicht brinjen. Ekj kjikj no onse Welt vondoag dän Dach. Un stemt daut nich äwareen? Wie Menschen brinjen aules en de Grunt. Väle Probleme, waut wie en de Welt han. Un daut es, wan wie onen dis Schopshoad sent. Wan wie ons leiden loten, dan blift de Weid, nich? Un ekj meen nich to sajen, daut eene Leesunk soo to sajen fa emma opp dise Welt es. Ekj jleew, dis Ieedbaul woat vegonen. Dit haft een Enj. De Sind haft daut vedorwen. Oba waut ekj meen to sajen, en ons perseenlichet Läwen, wie sellen ons loten leiden von dis Schopshoad, von eene Städ no de aundre, daut onse Weid nich vedorwen woat, ooda daut wie vesorcht woaren. Un hee leit ons eefach opp dise jerajchte Wäaj om sienen Nomen sienthaulwen. Un ekj denkj, dit stemt met Jesaja 53, Varsch 6. Hee sajcht: "Wie wieren aula opp dän Errwajch, soo aus Schop, dee jieda sienen eejnen Wajch gonen." De Schop, waut doa nich no dän Hoad horchen, waut äa eejnen Wajch gonen, daut es een Errwajch un daut es een Vedoawen. Wie kjennen daut fisisch en ons tietlichet Läwen opp dise Ieed seenen un uk em jeistlichen Läwen. Ekj jleew, wie brucken ons, ooda daut es wichtich, daut wie ons leiden loten en beid Hinsichten han. Soo, ekj mucht hia noch eemol dise ieeschte dree Varschen läsen. De Har es mien Hoad, mie woat daut aun nuscht fälen. Hee brinjt mie opp de jreene Weid un lat mie bie freschet Wota reiwen. Hee jeft miene Seel niee Krauft. Hee leit mie opp jerajchte Wäaj om sienen Nomen sienthaulwen. Un ekj mucht jiedrem eenen wenschen, daut dise Varschen, dis Psalm Woarheit es en ons Läwen. Un wua daut nich es, daut wie wudden aunfangen loten ons von dis Schophoad to leiden, no daut Wota to brinjen, no de Weid to brinjen, no de Wäaj von Gott to leiden. Un daut daut werkjlich ons Hoad es. Daut daut werkjlich ons Har es, un daut wie jehuarsom sent. Wie wellen noch toom Schluss bäden. Ons Voda en dän Himmel, ekj dank die, daut du ons Hoad best. Ekj dank die, daut du ons leiden west. Ekj dank die, daut du ons jekoft hast met dien eejnet Bloot, daut wie diene Schop kjennen sennen. Un ekj dank die fa dise Jemeent, fa jieda eena, wäa hia soo aul dien Schop es. Un wan doa Dinja sent, wua wie ons eenjemol vebeislen, eenjemol, wua wie oajch gonen un nich die jehuarsom sent, dan froag ekj, daut du wurscht met dienen Jeist fresch ons Hoat aunputtren, fresch ons opphäwen, oppmuntren un trajchthalpen, un daut wie kjennen dien Licht en dise Welt schienen loten, soo aus du daut jeplont hast. Dit bäd ekj en dän Nomen Jesus Christus. Amen. Nä, dee hab ekj mie hia soo nich jemoakjt. Ekj mucht junt entloten met een Säajen ut Jakobus, nä, I mean Judas, de latste twee Varschen. Wie woaren ons oppnämen toom Säajen. Oba Gott kaun junt bewoaren, daut jie nich faulen, un junt onschuldich en groote Freid ver sikj stalen. Hee es harlich, däm eensjen Gott, onsen Heilaunt, traft Harlichkjeit, Majestät, Krauft un Jewault, derch Jesus Christus, onsen Harn, to aule Tiet un fa emma. Amen.